Rende kita nomor 360. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Kataken bujur man Dibata, perban enggo pulung kita kerina, ipuji kami gelarNdu Yesus, pemberken kami kelengNdu man kami kerina. Ipindo kami reh Kam, o Tuhan, bas perpulungen i tengah kami, KesahNdu e si ngajari kami, petangkaslah kataNdu e man kami kerina. Sekali nari. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Kataken bujur man Dibata, perban enggo pulung kita kerina, ipuji kami gelarNdu Yesus, pemberken kami kelengNdu man kami kerina. Ipindo kami reh Kam, o Tuhan, bas perpulungen i tengah kami, KesahNdu e si ngajari kami, petangkaslah kataNdu e man kami kerina. Terus denga sipuji Tuhanta, nomor 373. Kam me Tuhan si metunggung. Kam me Tuhan si Terus sipuji Tuhanta, 348. Kusembah Kam Tuhan. Kusembah Kam Tuhan, begikenlah si ngena atendu, jadilah bangku. Reh keleng ateku bandu, o Yesusku, tambahilah kelengku bandu. Nai kutundalken Kam, ndauh papa. Daramindu aku seh ku japa pe. Perban kelengndu nge daramindu aku seh maka enggo jumpaindu aku. Gundari, o Yesus, Dibatangku, kulayani me Kam i bas geluhku. Reh denga Kam pagi tertima kal aku, kulayani, kutimai Kam. Gundari, o Yesus. Gundari, o Yesus, Dibatangku, kulayani me Kam i bas geluhku. Reh denga Kam pagi tertima kal aku, kulayani, kutimai Kam. Ras kita ertoto. Ope denga ijadikenndu doni enda, Kata e enggo lit. Kata e me si njadiken kerina si nasa lit. Kata e me ulu kegeluhen. Kata e me terang doni. Jadi manusia Kata ndai. Yesus gelarna. Enda me ulu kegeluhen kami, si isembah kami tiap-tiap wari, Dibata kami si ngaturken kegeluhen kami ndai. Bage pe Tuhan Yesus, Kam me njadiken kerina si nasa lit. Kam ka me si njadiken dalan keselamaten man manusia si enggo pulah, si enggo ndauh bas Kam nari ndai, si la tek man bandu ndai. Bandu ka dalan keselamaten, gelah banci kami pulah i bas upah dosa e me kematen ndai. Bujur kataken kami, Tuhan Yesus, bage pe tuduhkenndu ka maka keke Kam bas si mate nari, gelah banci pe ieteh kami ka, kami pe pagi keke denga pagi sekali nari. Enggo isikapkenndu ingan man kami sekalak-sekalak. Adi tek kami man bandu Yesus Dibata kami ndai. Bujur kataken kami man bandu Tuhan Yesus, paksa enda pe ate kami megi sorandu, megiken katandu. Mindo kami man bandu, gelah banci KesahNdu si Badia ndai kari si ngajarisa, gelah banci iangka kami ka pe. Bage pe Tuhan Yesus, hambaNdu kari si peseh perkatanndu. Pakelah ia, Tuhan Yesus, gelah banci kataNdu e ipesehna kari man kami. Bujur Tuhan kami Yesus, enda me toto kami man bandu Yesus Dibata kami ndai. I bas gelarNdu kami ertoto ras ngataken bujur, siendeken mulia bagi Bapa. Mulia bagi Bapa, bagi Anak, serta Roh Kudus, dari permulaannya, sekarang dan akan jadi selama-lamanya. Amin. Rende kita, sada nari nca sibegiken sekolah minggu. KataNdu, o Tuhan, nomor 370. KataNdu, o Tuhan, benar ras badia, tuduhken atendu guna man dalanenku. Kata Tuhan badia guna kegeluhenta, reh badia bana kita bagi Tuhanta badia. Kata Tuhan kebenaren, iuban aku, iuban akap, reh badia ban geluhku, obreken Tuhan kataNdu. Kata Tuhan kebenaren, iuban aku, iuban akap, reh badia sibegiken Kata Dibata. Mari ras kita ertoto. Erpagi-pagi wari enda Tuhan Yesus kundul ka kami i lebe-lebeNdu. Kami enda me muridNdu. E maka mindo kami man baNdu, gelah perkataenNdu si oge kami ate kami ras-ras. Kamlah si ngajarisa kami, Kamlah si mpentangkassa perkataenNdu e man kami. Enda me pertoton kami, Tuhan Yesus, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Kata Dibata si ateta si oge ras-ras, e me i bas Lukas 18 ayat 18 kari ngasa ayat 27. Enda me bahanta si pertama, sanga kita erlajar ngangkai Pustaka Si Badia. Lukas 18 ayat 18 seh kari ayat 27. Lukas 18 ayat 18 seh kari ayat 27. Adi enggo sidat, kuogeken. Lit me sekalak pemimpin kalak Jahudi nungkun man Jesus nina, "O Guru si bujur, kai nge ndia arus kubahan gelah kudat kegeluhen si rasa lalap?" Erjabap Jesus, "Engkai maka ikatakenndu Aku si bujur? Ma ise pe labo bujur seiakatan Dibata ngenca. Tentu enggo itehndu pedah Dibata, ula munuh, ula erlua-lua, ula nangko, ula ngataken si la tuhu, ula nipu, mehamat man nande ras bapandu." E maka ngaloi ia, "O Guru, kerina pedah e enggo kuikutken kitik-kitikku nari." Kenca ibegi Jesus jabapna e, nina, "Sada nari kekurangenndu, dayaken erta-ertandu, janah duitna bereken man kalak musil, gelah idatndu erta-erta i Surga. Jenari reh kam, ikutken Aku." Kenca ibegina kata Jesus e, gulut ukurna, sebab bayak kal ia. Asum idah Jesus bage kal cedana atena, e maka nina, "Tuhu-tuhu mesera kal kalak bayak bengket ku bas Kinirajan Dibata. Sukahen sada unta mentas arah lubang jarum, asangken sekalak kalak bayak bengket ku bas Kinirajan Dibata." Kalak si megi ia nungkun, nina, "Adi bage, ise nari nge pagi terkelin?" Erjabap Jesus, "Kai si la banci jadi i bas manusia, e me banci jadi i bas Dibata." Enda me pengogenta. Jadi, i bas Kata Dibata enda kari ateta ngenehen kalak si uga kin si reh ku Tuhan Yesus enda. Janah adi sioge pe pustakata enda, setiap kalak si reh ku Tuhan Yesus lit tujunna. Adi kalak pampangen si ilanja empat temanna, lit tujunna, gelah banci penakitna ndai ipepalem. Menteri raja pe waktu idahina Tuhan Yesus, e pe lit ka tujunna, gelah banci anakna ndai ipepalem. Kalak bayak enda pe reh ia ku Tuhan Yesus. E pe lit ka tujunna, ndai i bas ayat si pemena ikatakenna i bas ayat 18 ndai, kalak enda e me sekalak pemimpin kalak Jahudi. Enda me si reh ku Tuhan Yesus ndai. Jadi me ninta ndai, kalak si uga kin si reh ku Tuhan Yesus enda? Janah kai si iperlukenna? Sebabna genduari pe Kita pe reh man Tuhan Yesus ndai tentu lit si iperluken kita. Bagenda ka me si tertulis i bas Alkitabta enda, kalak bayak enda ndai lit tujunna reh ku Tuhan Yesus. E maka ikatakenna i jenda, lit me sekalak pemimpin kalak Jahudi nungkun man Yesus nina, "O Guru si bujur, kai nge ndia arus kubahan gelah kudat kegeluhen si rasa lalap?" Enda me tujunna. Ietehna lit kegeluhen si rasa lalap, janah enda pe enggo ka sieteh, kegeluhenta i doni enda labo rasa lalap. Jadi seri kang kita bage kalak si reh man Tuhan Yesus enda ndai, tehna lit kegeluhen si rasa lalap ndai. Janah ikatakenna, "Kai nge ndia arus kubahan gelah kudat kegeluhen si rasa lalap e?" E maka erjabap Tuhan Yesus. Erjabap Yesus, "Engkai maka ikatakenndu Aku si bujur? Ma ise pe labo bujur seakatan Dibata ngenca." Enda me jawapen Tuhan Yesus, sebabna ndai iakuina Tuhan Yesus enda guru, e maka banci kari iajarina Aku. Ia guru si bujur. Tapi nina Tuhan Yesus ndai, "Guru, erkai maka ikatakenndu Aku si bujur? Ma ise pe labo bujur seakatan Dibata ngenca." Adi ikataken kalak bayak enda ndai, Tuhan Yesus enda me Guru si bujur, maka harus nge iakuina Tuhan Yesus enda me Dibata. Janah siterusken ka. Tentu enggo ietehndu pedah Dibata, ula munuh, ula erlua-lua, ula nangko, ula ngataken si la tuhu, ula nipu, mehamat man nande ras bapandu. Enda me si ikataken Tuhan Yesus. Enda, adi banci si inget, enda tertulis i bas Keluaren 20. Janah siterusken ka. E maka ngaloi ia, "O Guru, kerina pedah e enggo kuikutken kitik-kitikku nari." Enda me pengakuanna. "Si katakenndu ena enggo kuikutken kitik-kitikku nari." Seri bage, mungkin seri bage anak-anak sekolah mingguta, kitik-kitik nari enggo rajin ia ku gereja, janah pedah-pedah Dibata enda ndai enggo ietehna kerina, janah pengakuanna pe, "Si ikatakenndu ena enggo kuikutken kitik-kitikku nari." Tapi si banci siangkai kita enggo pe ikutkenna pedah-pedah Dibata enda ndai, maka reh ia man Tuhan Yesus i bas pusuhna sendiri ngaku, "La cukup enda maba aku ku kegeluhen si rasa lalap ndai." Enda me si banci sieteh arah pengakun kalak si reh man Tuhan Yesus enda ndai. La iakapna cukup kai si lakokenna ndai maba ia ku kegeluhen si rasa lalap ndai. Kenca ibegi Yesus jabapna e, "Ari kekurangenndu. Janah duitna bereken man kalak musil, gelah idatndu erta-erta i Surga, jenari reh kam ikutken Aku." Jadi, i bas bagian enda lit dua si ikataken Tuhan Yesus ndai. Sada, dayaken erta-ertandu, janah duitna bereken man kalak musil. Enda labo guna maba ia ku kegeluhen si rasa lalap ndai. Tapi enda gelah idatndu erta-erta i Surga. Adi si inget ka pe cerita Kornelius, me enda ka nge si itulisken Kornelius ndai, totona ras kai si ilakokenna man kalak musil ndai enggo iidah Dibata, janah enggo tersimpan i Surga. E maka isuruh Tuhan Yesus ndai Petrus njumpai ia. Enda pe bagenda, erta-ertana ndai labo guna maba ia ku Surga, tapi gelah lit ertana i Surga. Janah ikataken Tuhan Yesus ka, "Jenari reh kam ikutken Aku." Enda me dalan guna kegeluhen si rasa lalap ndai. Sebabna enggo ka si oge i bas Yohanes 3 ayat 13, Tuhan Yesus ndai rehna i Surga nari, janah i Surga bo ngenca lit kegeluhen si rasa lalap ndai. E maka adi idatndu atendu kegeluhen si rasa lalap ndai, nina Tuhan Yesus man kalak si reh man Ia enda ndai, "Ikutkenlah Aku." Enda bo ngenca dalanna maka banci kalak enda ndai ndatken kegeluhen si rasa lalap ndai. Kenca ibegina kata Yesus e, gulut ukurna, sebab bayak kal ia. Enda me si irasaken kalak si reh man Tuhan Yesus enda ndai, gulut iakapna, sebabna ndai sanga ilakokenna pedah-pedah Dibata ndai, labo iakapna e cukup maba ia ku Surga. Janah idahina Tuhan Yesus isungkunna, janah ikataken Tuhan Yesus uga maka banci ia ndatken kegeluhen si rasa lalap ndai. Tapi la nggit ia patuh man kai si ikataken Tuhan Yesus ndai. La ia nggit ngikutken cara si ikataken Tuhan Yesus ndai, e maka gulut iakapna. Sebab enggo tehna carana ndai pe labo berlaku, cara si ikataken Tuhan Yesus ndai pe la iterimana. E makana ikatakenna i bas ayat enda, kenca ibegina kata Yesus e, gulut ukurna sebab bayak kal ia. Asum idah Yesus bage kal cedana atena, e maka nina, "Tuhu-tuhu mesera kal kalak bayak bengket ku bas Kinirajan Dibata. Sukahen sada unta mentas arah lubang jarum, asangken sekalak kalak bayak bengket ku bas Kinirajan Dibata." Adi ninta ndai me, kalak si uga kin si reh man Tuhan Yesus enda? Adi sioge i bas ayat 24 ras ayat 25 enda, banci sisimpulken, kalak si la nggit ngikutken syarat si ikataken Tuhan Yesus ndai, e maka gulut ukurna. Janah idah Tuhan Yesus pe ceda kal atena. Mulih ia, la ia nggit ngikutken kai si ikataken Tuhan Yesus ndai. Sebabna, adi i bas ayat 22 ndai sioge, ikataken Tuhan Yesus, "Dayaken erta-ertandu, janah duitna bereken man kalak musil, gelah idatndu erta-erta i Surga." Enda me ndai tujuan Tuhan Yesus, gelah labo i bas doni enda ngenca lit ertana, tetapi ertana ndai pe erguna man Kinirajan Dibata ndai, janah idatna pagi mulihi. Tapi elah si erbansa gulut ukurna ndai, la ia nggit ngelakuken kai si ikataken Tuhan Yesus ndai. Sebabna ikatakenna ndai, "Jenari reh kam ikutken Aku." La itehna ndai la cukup kai si ilakokenna ndai, tapi kai si ikataken Tuhan Yesus ndai pe la ia nggit ngikutkensa. "Ikutken Aku," nina Tuhan Yesus ndai, la ia nggit ngikutkensa Tuhan Yesus ndai. Siterusken ka. Kalak si megi ia nungkun nina, "Adi bage, ise nari nge pagi terkelin? Ise nari nge pagi si iselamatken? Adi kalak enda ndai pe si i bagenda enggo ilakokenna kitik-kitikna nari, enggo la banci masuk ku kegeluhen si rasa lalap ndai, ise nari nge pagi banci terkelin?" Erjabap Yesus, "Kai si la banci jadi i bas manusia, e me banci jadi i bas Dibata." Adi manusia ndai iakapna dalan si ibahanna ndai banci maba ia ku kegeluhen si rasa lalap ndai, tapi la e si jadi i bas Dibata. Si jadi i bas Dibata ndai e me sada. Tuhan Yesus ndai si reh i Surga nari ndai, e ngenca banci maba kita ku Surga, janah pe Ia si reh i Surga nari ndai, i Surga e nge pagi si dat kegeluhen si rasa lalap ndai, e maka Ia ngenca banci si maba kita ku kegeluhen si rasa lalap ndai. E maka, adi siban kesimpulenna i bas pengogenta enda, kalak si uga kin si reh man Tuhan Yesus enda, kai si idaramina, janah datna nge si idaramina ndai ntah lang. Jadi adi siulihi ka, i bas ayat 18 ndai, kalak si uga nge si reh man Tuhan Yesus ndai? Adi enda, banci siidah sekalak pemimpin. Pemimpin kalak Jahudi. E me sekalak si pentar, sebabna ia sekalak pemimpin. Kai ndai tujunna reh man Tuhan Yesus? Nungkun uga erbansa maka datna kegeluhen si rasa lalap ndai. Janah kalak si uga ka kin kalak si reh man Tuhan Yesus enda? Ayat 19 ndai ikatakenna, kalak si ikataken Tuhan Yesus, si ikatakenna Tuhan Yesus enda Guru si bujur. E maka harus nge iakuina Tuhan Yesus enda Dibata. Tapi ndai, la ia nggit ngikutken kai si ikataken Tuhan Yesus ndai, enda me kesimpulenna maka labo iakuina Tuhan Yesus enda ndai Dibata. Janah, i bas ayat 20 ndai, kalak uga ka si reh man Tuhan Yesus enda ndai? E me kalak si ietehna pedah-pedah Dibata, janah piga-piga pe enggo ilakokenna kitik-kitikna nari. I bas ayat 21, enda me pengakunna, "Enggo kuikutken ena kitik-kitikku nari." Janah i bas ayat 22, enda si syarat si ikataken Tuhan Yesus gelah datna kegeluhen si rasa lalap ndai. Adi si pertama ndai si ikataken Tuhan Yesus, gelah idatna denga hartana ndai pagi, sanga ia i Surga, idatna denga mulih ertana si iberekenna ndai. Enda me ndai si ikatakenna i jenda, "Sada nari kekurangenndu, dayaken erta-ertandu, janah duitna bereken man kalak musil, gelah idatndu erta-erta i Surga." Jadi i Surga pe pagi lit nge si dat ertata, e me kai si ibereken kita man Tuhan Yesus ndai sanga kita nggeluh i doni enda. Janah si kataken Tuhan Yesus ndai, "Jenari reh kam ikutken Aku." Enda me sada-sadana cara maka banci ia seh ku kegeluhen si rasa lalap ndai adi iikutkenna Tuhan Yesus ndai. Kegeluhen si rasa lalap ndai e me i Surga. Janah Tuhan Yesus ndai me si reh i Surga nari, janah Ia ka me si banci maba kita ku Surga. E maka arah Ia bo ngenca maka banci si dat kegeluhen si rasa lalap ndai. Si terusken ka pe ndai, kalak si uga ka kin kalak si reh ku Tuhan Yesus enda? I bas ayat 24 ras 25 ndai si idah ayat 23 nari, i jenda ikatakenna gulut ukurna. Sebabna lit ka nge kari si begi si reh man Tuhan Yesus enda, alu meriah ukur ia mulih. Tapi kalak bayak enda alu gulut ukur ia mulih, sebabna la terimana syarat kai si ikataken Tuhan Yesus ndai. Janah i bas ayat 27 ndai ikataken Tuhan Yesus, erjabap Yesus, "Kai si la banci jadi i bas manusia, e me banci jadi i bas Dibata." Adi manusia ndai iakapna banci carana ndai maba ia ku kegeluhen si rasa lalap ndai, tapi Dibata ndai, Tuhan Yesus ndai ikatakenna Ia bo ngenca si banci mbabai kita ku Surga. Enda me si banci si renungken i bas Kata Dibata enda nari. Setiap kalak si reh man Tuhan Yesus ndai pasti lit tujunna. Lit deba mulih ia, idatna tujunna ndai, tapi kalak bayak enda ndai mulih ia alu gulut ukurna, la idatna tujunna reh man Tuhan Yesus ndai, sebabna la ia rela ngaloken syarat si ikataken Tuhan Yesus ndai. La iterimana syarat si ikataken Tuhan Yesus ndai. E maka kita pe genduari tentu lit tujunta reh man Tuhan Yesus ndai. Lit penungkunen i bas pusuhta, erkai maka kita reh man Tuhan Yesus ndai. E maka enda me cerita kalak bayak enda ndai, e maka kita pe kari lit ka ceritata. Sanga kita reh man Tuhan Yesus ndai, kalak si uga kin aku si reh man Tuhan Yesus ndai? Kai nge tujunku reh man Tuhan Yesus ndai, janah enggo nge kudat kai si kudarami ndai sanga aku reh man Tuhan Yesus ndai? Si oge sekali nari, Kata Dibata enda, kenca e kari ertoto kita. Lit me sekalak pemimpin kalak Jahudi nungkun man Yesus nina, "O Guru si bujur, kai nge ndia arus kubahan gelah kudat kegeluhen si rasa lalap?" Erjabap Jesus, "Engkai maka ikatakenndu Aku si bujur? Ma ise pe labo bujur seakatan Dibata ngenca. Tentu enggo itehndu pedah Dibata. Ula munuh, ula erlua-lua, ula nangko, ula ngataken si la tuhu, ula nipu, mehamat man nande ras bapandu." E maka ngaloi ia, "O Guru, kerina pedah e enggo kuikutken kitik-kitikku nari." Kenca ibegi Yesus jabapna e nina, "Sada nari kekurangenndu, dayaken erta-ertandu, janah duitna bereken man kalak musil, gelah idatndu erta-erta i Surga, jenari reh kam, ikutken Aku." Kenca ibegina kata Yesus e, gulut ukurna, sebab bayak kal ia. Asum idah Yesus bage kal cedana atena, e maka nina, "Tuhu-tuhu mesera kal kalak bayak bengket ku bas Kinirajan Dibata. Sukahen sada unta mentas arah lubang jarum, asangken sekalak kalak bayak bengket ku bas Kinirajan Dibata." Kalak si megi ia nungkun, nina, "Adi bage, ise nari nge pagi terkelin?" Erjabap Yesus, "Kai si la banci jadi i bas manusia, e me banci jadi i bas Dibata." Mari kita ertoto. Tuhan Yesus, ngaku kami, Kam me Dibata si reh i Surga nari. Janah i Surga e nge ingan kami ndatken kegeluhen si rasa lalap ndai. Ngaku ka pe kami, Tuhan Yesus, seri bage kalak si reh man baNdu enda ndai, lit tujunna reh. Tapi mulih ia alu ceda ate, perban la idatna kai tujunna ndai. Kami pe genduari. Lit ka nge tujun kami masing-masing reh man baNdu. E maka ertoto kami, Tuhan Yesus, gelah banci alu perkataanNdu enda banci iukuri kami cara manusia ndai labo banci mbereken kegeluhen si rasa lalap ndai, tapi harus kami patuh man kai si ikatakenNdu ndai. Janah lit ka pe iangkai kami, adi erta-erta kami ndai, adi ibereken kami, banci denga pagi idat kami i Surga, janah iikutken kami Kam, e me si mbabai kami. Iikutken kami Kam, e me sada-sadana dalan maka banci kami ndatken kegeluhen si rasa lalap ndai. Enda me perkataanNdu si banci ioge kami ras-ras i bas wari enda. Kamlah si mpetangkassa, Kesah Si Badialah si neruskensa perkataanNdu e man kami. Bujur Tuhan Yesus, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Guna Kata Dibata ndai, mari sipuji Tuhanta. Kuikutken me Tuhanku, nomor 346. Kuikutken me Tuhanku, kuikutken me Yesusku. Gedang-gedang geluhku. Amin gia aku susah, ijanjikenNa paksa enda lit kita si banci bagi berkat, tah pe ersaksi. Bereken kesempatan man banta. Lit kita si ersaksi. Lang kami nderbih nai pulung, aku sada si menarik kuakap, emkap bas Roma 3. Roma 3 ayat 21. Lit ka kuakap ndah hubungenna ras Kata Dibata si pemena enda ndai. Ayat 21-na saja. Adi judulna bana jenda, uga Dibata ngerembakken diriNa kempak manusia. Berarti cara Dibata ndai nge ngerembakken diriNa kempak manusia. Ayat 21-na. Tapi genduari cara Dibata ngerembakken manusia kempak diriNa enggo ipetangkas, janah si e la lit sangkut pautna ras undang-undang. Cara Dibata ngerembakken diriNa kempak manusia la lit sangkut pautna ras undang-undang. Undang-undang ndai bage kalak si bayak ndai, ula nangko, ula munuh nina. Tapi la lit sangkut pautna. Janah si e enggo ipetangkas genduari. Aku kata ipetangkas enda nderbih si mantap kuakap man bangku. Tangkas nge kapndu bahwa keselamaten ndai la lit sangkut pautna ras undang-undang. Ntah lit denga kari usur bas pikirenta, ya, aku dilakin kari aku ibadah tiap minggu, labo aku selamat ateta. Adi lakin kari umpamana erban mehuli aku, labo kudat keselamaten ndai ateta. Tah berjut nge kari kita mulih bage kalak bayak ndai. Sebab enggo nda katakenna, adi lakin siikutken Yesus ndai, reh kita ku Yesus ndai, siikutken Ia, labo banci sidat kegeluhen si tuhu-tuhu si rasa lalap ndai. E maka kulihi e kok si mantap ningku ndai, kalak bayak enda ndai, berjut ia mulih, ban carana banna, la cara Dibata ndai ikutina. La kam lit si ersaksi ndai? Adi la lit, siterusken, siendeken skenari enda ndai, ca sibegiken Kata Dibata. Kuikutken ma Tuhanku, kuikutken ma Yesusku. Dibata. Toto kita. Keleng denga atendu kalak perdosa ndai. E maka iberekenndu denga gegeh man kami, guna erberita, guna ndahi ia ku kutana, guna ndahi ia ku tengah-tengah jabuna, gelah banci begina, Yesus me Dibata, bage pe gelah banci lit pengangkanna, maka Yesus enda kepe si njadiken ia. Bujur Tuhan Yesus, bage pe idah kami pasu-pasundu denga radio perjanjianna. Banci denga kami tiap-tiap wari meritaken kerna Yesus ndai Dibata. E maka ertoto kami gelah pendengar radio ndai. Kam Dibata si masu-masusa ras Kesah Si Badia ndailah erdahin, guna gelah banci itandaina kami Yesus Dibata. Bage pe gelah banci ngaku ia, maka ibahanna Yesus ndai Dibata, Yesus Dibata ndai jadi Dibatana. Adi la kin Kesah Si Badia njemba ia, labo banci jadi. E maka mindo kami, gelah Kesah Si Badialah si petangkas ras si erbanca pendengar radio perjanjianna ndai erkiniteken. Bujur Tuhan Yesus, teruslah pasu-pasu taneh Karo si malem enda, gelah banci terus tambah kalak Karo ndai, ngelebuh Kam, nembah Kam, ras jadi perberita si meriah ka ia man kade-kadena, man kalak si deban. Bujur Tuhan Yesus, terusken kami denga ngoge Pustaka Si Badia, ajarindu ka kami. Amin. Lit pengumumen sada ma, enda lit pendetata ma lit dua ma, pendeta muda. Pendeta muda Pak Mudi, ras pendeta muda Mary Maha. Enda enggo dung ia ujian, e maka kari tanggal 27 bulan 6, wari Jumat, itahbisken ia jadi pendeta. Jadi lit ka empat ka hamba Tuhanta, e me sada ndai Eci, sada Miranda, sada Yanti, sada Pak Sejahtera. Enda pe kari ia ilantik jadi pendeta muda. Ia me kari jadi pendeta muda, e pe la silakoken tanggal 27. Jadi, mungkin adi reh kita kerina mela siat ma. Adi reh kerina kari Medan nari, reh Lobaleng nari, e maka siban kari mewakili ma, ah ma pelantiken ras penahbisen ma bage, tanggal 27 kari acarana. Enggo reh suratna i sinodeta nari. Jadi enda me kuakap pengumumenta ma, sada nari kuakap sosok ka pengumumenta, baru denga kirimken Pak Ginting man bangku khotbahna arah Google Drive. Mungkin si masuk kam ku kelompok grup pernanden, ntah pe grup perbapan ras pemuda, banci nindu je khotbah Pak Ginting. Lit melala khotbahna nda banci pilihindu, banci begikenndu sanga kam erdahin umpamana juma. La arah radio. Enggo khotbah je kerina, lit kuakap jenda, melala banna macamna. Enda ma filena. Oh, lit je gelah banci tambah kinitekenta. Lit je gelah banci beluh kita erberita. Ah, jenda memory card PI bahasa Indonesia 20, ma bage, saat ceka memory card nambahi iman, memory card Karo pekabaren Injil. Jadi, enda banci siputar, sikoncangken enggo sibegi. Nah, maka adi pindondu kari lit, bas aku lit. Bas pemuda pe banci kirimna bandu, bas grup pemuda lit, bas grup perbapan pe lit. Gelah banci reh beluhna kita ma, reh beluhna kita guna peseh kata ini ka jenda banna Karo pekabaren Injil, bahasa Karo maksudna. Bahasa Karo begindu, banci ka begikenndu telu kali, banci ka pesehndu man kalak si deban. E me gunana enda. Ah. Guru-guruta si begiken ka, ma bage. Kurang sekalak kiniteken tetap gelah tambahina. Si begiken ka jenda gelah banci tambah imanta. E me bas Google Drive enda. Banci kari pindondu bangku, ntah pe pindondu man pemuda. man perbapan si deban pe lit, adi la kam lit bas grup perbapan. Enggo kap ias ma? Lit atendu tambahindu, lit atendu sungkunndu. Ndai enggo cakapken kami ma, lampas ndai cakapken kami, pemana ma kami ban kami ate kami perpulungen keluarga nindu. Banci kita je siajar-ajaren nindu ngata kam gelah banci kami reh ku rumahndu dua kali ngoge, ras je ngoge, ence kari petelu kaliken kam neruskenca. Nah, kam saja sada keluarga je. Uga age carana nindu umpamana, ma nterem temanta si enggo beluh ma, reh ia ku rumahndu. Dua kali kam je ngoge ras ia, e maka petelu kaliken kari kam neruskenca. Enda me ndai cakapken kami ndai lampas. Gelah banci kita siajar-ajaren, gelah banci kai si lit bas kam dat kami, kai ka si lit bas kami datndu ka. Enda me sura-suranta ma. Enda enggo benaken kami, sanga enggo benaken kami piga-piga perbapan kami jadi telu kali pertemuan. E maka pengadi ka. Enda enggo ka benaken ku Gang Karia, enggo ka kulisah telu kali, empat kali cah pulung. Enda enggo ka ngadi. Rumah si apai ka ngata kam. Sada keluarga kam si pulung. Reh ku je ma, 45 menit sedekahna enggo mulih. Gelah ula ka terganggu jam istirahatta. Nah, apai atendu kari banci pulung ban bas jabundu, ngata kam. Gelah banci ras kita pulung i je. Adi enggo bias, si oge pustakanta, Lukas ndai siterusken. Lukas pasal 19. Enda cerita kai 19, cerita Sakeus ma. Sini uga kin cerita Sakeus enda. E maka sangana kusiapken bahan enda, kuban jenda lit penungkunenna. Sada penungkunenna, ise nge Yesus tandai Sakeus. Adi ndai si kalak bayak ndai ise kak ndu Yesus tandaina? Guru. Sada, peduaken ise tandaina Yesus? Si ngeteh dalan ku surga. Ma bage? E maka dua tandaina si ngeteh dalan uga nge kuban maka kudat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-keri. E maka la banci la akuina, Yesus enda tehna uga cara gelah kudat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Enggo tehna keputusen bas ia. La ia nggit, ma bage? Nah, enda pe ise nge Yesus si itandai Sakeus. Penungkun peduaken. Ence jumpa Sakeus ras Yesus, kai si tadingken Sakeus? Ndai pe lit suruh Tuhan Yesus lakokenna ma? Nah, tayaken ertandu. Gelah datndu erta i surga. Enda pe kai nge si tadingken Sakeus ence jumpa ia ras Yesus? Peteluken penungkunenna. Kai dat Sakeus? Kai kak ndu dat Sakeus? Enda me kari banci siukurken. Gelah banci ka sieteh ise kutandai Yesus. Kai nge kutadingken ence kutandai Yesus? Kai ka kari jadi bagianku enca aku jumpa ras Yesus? E maka rukur ka baku. Ngadi ja dohna si tandai Yesus, ngadi je me dohna kita erdalan ras Ia. Weh, ngadi je me dohna kita erdalan ras Ia. E maka adi ndauh atendu kam erdalan ras Yesus, tambahi pengangkanta kerna Yesus. Weh. Adi nek si gantang sira kak ndu kita banci seh Sibolangit. Malang, ngadi ja Tahura, ma bage? Ngadi Tahura kita. Tapi adi tasindu Sinabung Jaya, seh kam banna kota Medan. E maka ngadi ja si tandai Yesus, ngadi je kita erdalan ras Ia. E maka sioge ma, ise kin Tuhan Yesus si itandai Sakeus? Ence jumpa Ia, kai dage si ban Sakeus? Ence jumpa Ia, kai dage datna? Banci ka kari nindu, "Enggo kutandai Yesus, kai nge kubahan? Kai ka nge kudat?" Ma bage, adi erdaya kita la ka banci lang kai si dat ma bage, tampukna me e. Lit stan kupaja, e maka kutukur gulen, kudayaken, gelah aku runtung. Ma e akhirna. Ha, sinen, koge man banta. Yesus bengket ku kota Jeriho, janah terus Ia erdalan mentasi kota e. I bas kota e lit me sekalak kepala pengalo cuke, gelarna Sakeus. Ia bayak. Ia merincuh kal ngidah kuga kalakna Yesus e. Tapi la idahna perban nterem kal jelma arah lebena, dingen ia pe gendek ka. E maka kiam ia ngelebei jelma si nterem e, jenari inangkihna batang kayu guna ngenehen Yesus si mentas arah dalan e. Asum Yesus seh i bas ingan e, itatap Yesus ku datas janah nina man Sakeus, "O Sakeus, pedasken nusurken, sabap sendah kesilang ateku i rumahndu." Minter nusur Sakeus janah ialo-alona Yesus alu ermeriah ukur. Tapi jungut-jungut kalak si nterem ngidah si e, nina, "Kesilang ia i rumah kalak perdosa." Tapi tedis Sakeus janah nina man Tuhan, "Setengah i bas erta-ertaku kubereken man kalak musil, janah adi lit kalak enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat." Ngaloi Yesus man bana nina, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda, kam pe kesusuren Abraham kap. Sabap Anak Manusia si isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papak." Adi arah ogenta enda ya, sada. Ise akapndu Yesus si itandai Sakeus? Yesus bengket ku kota Jeriho. Ise akapndu Yesus tandaina jenda ya, maka merincuh kal ia ngidahsa. Ai arah pernanden lebe ya. Ise akapndu Yesus jenda tandaina arah ogenta enda? La sidat. Ntah kise kita ngatakenca. Oe, la banci lang ninta ma, adi arah datas, ise pepalem Yesus jenda? Sekalak pentang ma. La banci lang, enggo begi Sakeus berita maka Yesus erkuasa. Ma bage? E maka merincuh ia njumpai Yesus. Ai terus kulih nari. Jesus bengket ku kota Jeriho. Sebelum seh kota Jeriho, kai ban Yesus? Ayat datas. Kuasa. Lit kuasa Yesus pepalem kalak si pentang. Ma bage? Uga nina, "O Anak Daud, mekuah atendu aku." Mekuah ate Yesus, mekuah atena. E maka uga nina, "Kinitekenndu erbanca kam enggo malem." E maka la banci la mbar beritana ma bage, enda me ibegi Sakeus. E maka sanga Yesus mentas ku kota Jeriko ndai, uga akapndu? I ja ndai ingan Sakeus? Kantor pajak ma bage. Ma bas kantorna ia erdahin. E maka begina berita ndai, ayakina me Yesus ndarat. Kai sura-surana? Gelah kuidah Yesus enda. E maka labo banci lang ban enggo begina Yesus ndai erkuasa pepalem kalak si pentang. E maka merincuh ia ngidah Yesus. Kulihi. Yesus bengket ku kota Jeriho janah terus ia erdalan mentasi kota e. I bas kota e lit me sekalak kepala pengalo cuke, gelarna Sakeus, ia bayak. E maka erjabaten bayak ka, peduaken. Ia merincuh kal ngidah kuga kalakna Yesus e. La banci lang enggo lit begina berita kerna Yesus, saja ngenca lenga ia pernah jumpa. Kai begina? Kuasa Yesus pepalem kalak si pentang. E maka merincuh ia. Tapi la idahna perban nterem kal jelma dingen ia pe gendek ka. Jadi ise jenda Yesus? erkuasa. E maka lit usahana, lit. Kai usahana? Ma bage? Ayat 4. E maka kiam ia ngelebei jelma si nterem e, janah inangkihna batang kayu guna ngenehen Yesus si mentas arah dalan e. Kai ndai usahana jenda? Lebeina jelma si nterem ndai. Lang ia gendet nina ndai ma? Gendet. Terusken. Asum Yesus seh i bas ingan e, itatap Yesus ku datas janah nina man Sakeus, "O Sakeus, pedasken nusurken, sebab sendah kesilang ateku i rumahndu." Seh sura-sura Sakeus, seh. Nggit Tuhan Yesus kesilang i rumahna. Lang ndai ate Sakeus uga akapndu? Idah saja ma bage uga kin kalakna. Siterusken. Minter nusur Sakeus janah ialo-alona Yesus alu ermeriah ukur. Tapi jungut-jungut kalak si nterem ngidah si e nina, "Kesilang ia i rumah kalak perdosa." Ise Sakeus? Kalak perdosa. E maka Tuhan Yesus pe katakenna ayat 10. Uga nina ayat 10? Sebab Anak Manusia suruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papa. E maka kalak perdosa, kalak papa ia. Tapi uga ndai? Ia merincuh ngidah uga kalakna Yesus. Oke, ntah si tang-tangan ndai uga ndai? Tehna Yesus ndai guru. Tehna Yesus ndai, tehna nge kari dalan kegeluhen si tuhu-tuhu. E maka jenda ise teh Sakeus? Yesus si erkuasa. Siterusken. Kuoge ma, ayat piga ayat? Ayat 8. Tapi tedis Sakeus janah nina man Tuhan, "Setengah i bas erta-ertaku kubereken man kalak musil, janah adi lit kalak enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat." Sebelum enda sikataken pengakun dosa, ise nge akapndu Yesus si angkai Sakeus? Ayat 8 enda. Cubaken ya. E maka asa ja dohna si tandai Yesus ndai, asa je dohna kita babana erdalan. Setengah i bas ertaku kubereken man kalak musil. Adi lit kalak kutipu, kuulihken empat kali lipat. Enggo uga senna ndai, enggo melala keri. Uga akapndu maka pang Sakeus ngatakenca bagenda? E maka kutulis i jenda ma. Eteh Sakeus kal maka Yesus enda ngasup njamini geluhna i doni. Mengko keri ertana ndai. Setengah, lit kalak tipu ulihkenna empat kali lipat. Mengko man kalak musil duit ndai, kinibayakenna ndai. E maka rukur aku kai nge jenda enda Tuhan bage, enda me kudan. Tandai Sakeus, Yesus ngasup njamini geluhna i doni. Kalak bayak ndai, la akapna terjamini Yesus geluhna, keleng atena ertana, malah nggit. Enda la lit pindo Yesus bas Sakeus nari, tapi pengangkan Sakeus jaminina ngkari aku. Ma bage enda, maka pang akapndu ia ngkeriken duitna ndai? Maka pang akapndu ia mberekenca setengah man kalak musil? Maka pang ia ngulihken kesalahenna, kuulihken empat kali lipat. Ise jenda Yesus tandai Sakeus si njamini geluhna. Oe. E maka la tanggung banna. Setengah ertaku kubereken man kalak musil, lit kalak kutipu kuulihken empat kali. Kita enggo me tehndu Yesus ndai si njamini geluhta doni enda. Lalah dosa alemi, puji Tuhan. Adi enda aku gegehisa, lit denga kebiarenta. Enda pe agak kita ya, apai kam mengatakan nambahisa ya? E maka kuulih-ulih kuukuri enda, oh, enda kepeken pengangkan Sakeus nandangi Yesus ateku. Terjamin akapna geluhna, aminna lanai pe bas ia duitna ndai. Kita lalah enggo dua motor, tambahi ka tapak lima, tambahi ka. Saen-en negeri maka terjamin. Enda tapak si enda, enda kari guna anak kuliah si dah duana, enda guna anak sekolah si dai. Sakeus bage banna. Ban tehna Yesus enda njamini geluhna bas doni. Enda me tandaina. E maka ngadi ja si tandai Yesus, ngadi ja si tandai Dibata, ngadi je kita erdalan. Oh, adi si tandai ia ngalami dosa, labo ka salah. Ma ia ma ngalami dosa, ma bage? La salah. Tapi banci ka idampar si deban kuakapndu. Si gegehi ka, anak sekolahku enda labo ia ngasup. Penakitku enda labo ia ngasup. Pergumulanku enda labo ngasup ia, e maka aku ndungisa. E maka rukur aku. Sakeus, enda me pertobatan benar kal. Pengenalan akan Yesus, ras benar kal pertobatan Sakeus ndai, ras kai ndai suanna, e alokenna. E maka terakhirna kari kai kadu datsa. Keselamaten sada, kai tendu tambahindu ya, cubaken ya. Kita ma rusur merincuh gelah selamat sada jabu. Tapi Sakeus nge kita. Cubaken. E maka penandai kerna Yesus, mejile kal penandai Sakeus. Setengah hartaku kubereken man kalak musil, lit kalak kutipu, kuulihken empat kali lipat. Ban tehna Yesus ngasup njamini geluhna. Uga akapndu maka anakta nggit siembah? Engkai? Ban tehna ngasup kita ngembah ia. Ma bage? Eng pasti nggit, mari kutuak anakku ninta, mis kal nggit. Mis kal ikutkenna. Bage ka me Sakeus enda ndai. Uga ka kita ngadi ja nge penandaita kerna Yesus. Pengalami dosa benar, benar nge labo salah e. Tapi la kita pang kari erdalan terdauhen ras Yesus ndai. Sakeus bene hartana, berekenna man kalak, melala rumah duit ndai. Bisa akapndu hartana lah siban 100 juta. Enggo bereken 50 juta. Lit ka tipuna kalak 40 juta. Ulihken ka, lit ka tipuna kalak 1 juta. Jadi piga mulih? 10 juta tipuna, enggo 40 juta bana. Enggo tadi kesen 10 juta bas buku rekening. Ia akapndu pemimpin. Enggo gusar ia? La ia gusar. Engkai? Ban tehna enda si njamini geluhku. E maka pengenalan akan Kristus, pengenalan akan Allah, sejauh itulah kita bisa berjalan dengan Dia. Ue. Ah, si terus engka. Enggo sidat ma? E maka ka ise tandaisa Yesus erkuasa. Ise tandaisa Yesus si njamini geluhna. Kam ise bandu njamini geluhndu? Matre. Kuit-kuit kakak enda, malah kalak pasu-pasu akapndu, kai banna jaminenna? Tanda tangan pendeta ras majelis, tanda tangan Dukcapil, atau tanda tangan surga? Kai bandu jamin geluhndu ya? Gua mau sidik kita kerina, ban betirang ini, gua nge, aku pe. Gua sidik kita kerina, maka dia rencanaku enda ma PA nge. Gelah banci tambahindu, gelah banci ka aku kataken ka si kudat ndai. Aku enda kudat. Yesus man Sakeus si njamini geluhna doni. Ma doni perlu duit? Surga perlu duit? Ane perlu duit. Si njamini geluhna doni. E maka labo persoalan bana duitna ndai, berekenna man kalak musil. Ah, si terus engka. Kai tadingken Sakeus? Enda kam adi sipeduaken ma. Kai ka anu tadingken Sakeus ya kam ya, lebe ya. Gua ninta ya. Kai nindu ka? Lampet rupe, malah begi. Kita malah salah, di pengangkanta malah salah. Saja ngenca pengangkanta sada, banci kari tambahi jadi dua. Dua enggo pengangkanndu, tambahi ka gelah jadi telu. Kai je ndai tadingken Sakeus? Kai ndai katakenna? Adi ninta rusur enda ma dosa. Ma bage, jumpa ia ras Yesus, Idahna dosana, e maka tadingkenna. Kai jenda dosa Sakeus? La, sada penipu, sanari kai? La ingetna kalak musil. Oe. La ingetna kalak musil ia, bahaya. Adina Kornelius uga akapndu. Lakokenna si mehuli, sampatina kalak musil me bage, sampatina la ia ngadi-ngadi ertoto ku Dibata, e maka inget Dibata ia. E maka kai tadingken Sakeus jumpa ras Yesus? Dosana. E maka rukur-rukur kangka aku kurenungken kata Dibata enda, kuakap ntahna sanga man pe Sakeus ndai. Mem lalap alu pangana di kepala ia, ia ka, bayak ka. Labo kakna sedap. Ban nuduh nge lalap bas pusuhna dosana ndai. Oh, melala pe idangen panganna, ah, kalak musil darat. Pusuhna sendiri nuduh. E maka pangkel ia ngakukenca man Yesus. I lebe-lebe Yesus, i lebe-lebe jelma si nterem, setengah ertaku man kalak musil. Ban jadi beban geluhna. Jadi beban geluhna. Bayak pe ia, nina ka buku bankna, buku bankna ma. Oh, enda kutipu mbali je, maka tambah kinibayakenku. Ma kelakuanna ndai jadi menghukum ia. Ence jumpa ras Yesus uga, nangtang. Nangtang. E maka mantap kataken Yesus, uga ade kataken Yesus, sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh ku doni guna nelamatken kalak si papak. E maka adi bas Johanes uga nina, Dibata ngutus Anakna ku doni labo jadi hakim, tapi jadi si engkelengi. Mala getukna ndai Sakeus, gelah enggo pesui akapna, ndai penipu lang. Sinik saja ia, timena, alemina, berekenna man bana keselamaten. Si peteluken, kai dat Sakeus? E maka bas akap ndu, ise tandaindu Yesus, kai tadingkenndu ence kam jumpa ras Yesus, kai ka datndu ence kam jumpa ras Yesus? Kai datna pertama jenda ya, enda melala kutulis jenda ya. Coba kam ka ukurkenndu, kai dat Sakeus? Kai? Keriahen ma? Enda pertama kal dat saya piga nde, sini cuba. Ayat piga nde keriahen dat saya, ise teng oge saya. Cubaken ogendu. Ayat 6. Oh, cubaken oge ya, kam ogesa. Iya. Enda me pertama kal datca. Kai? Ukurna meriah, meriah ukur. Jumpa ndai kalak bayak ras Yesus, kai datca? Gulut. Kam lah gulut kak duban ke bayak. Lanai kakak kari bas iban 8 ons 1 kilo nurung e ndai nina, ma melai tapi nurung, sebenarnya daging babi jenda ma. Lah, ada kakak iban, gulut ukur. La kari sidah. La kari sidah. Oi. Lanai kakak kari bas iban cina si macik-macik enda pertama kubas. 2 kilo kali 80 harga cina ninta. Magurutlah ukurta jumpa ras Yesus. Sakeus la bage. Tehna kal ia kalak perdosa, tehna kal ia penipu. Mari Yesus jumpa ma. Ndai ma merinci ngidahsa sajang. Alo-alona alu meriah ukur. Bas kai dahndu, meriah nge ukurndu jumpa ras Yesus. Aku pernah jumpa bagenda. Kebaktian kami pekuh ma. Upah dosa maut ningen ma. Tentu uga nina. Lalap dosa nina. Mulai minggu si reh lanai kami pernah jumpa. Asa gundari lanai pernah jumpa ras ia. Lanai ia nggit reh. Engkai? Ma ban ia kalak perdosa maka dosa ni. La enggo de mehuli lagu langkahna ma uga ka gelahna banci reh payona. Enggo de alemi Dibata dosana. Ma uga ka gelah reh payona tanggeluh ma bage ngajari. Lalap dosa nina mulai jenari. Lanai kal pernah reh bibingku enda. Oe. Dage kau ada siban. Gulut ukurna jumpa ras Yesus. Kam ma la gulut ukurndu? Banci kerinenndu. Enda pertama kal datca meriah ukurna. Peduaken kai datna? Sinin kama? Kai? Keselamatan. Oe, keselamatan ma. Tapi sebelum si e, rukur ka aku. Kai nge dat Sakeus ateku? Kai nde kataken Sakeus ayat apa? Ayat 8. Ise kita nggo ayat 8 ya. Si oge cuba ke dia, ayat 8. Denga i bas erta-ertangku kubereken man kalak Mesir, janah adi lit kalak enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat. Kai dat Sakeus jenda? Aku kubuat apa? Masmur 32 ayat 1 seh 3. Soge ma. Enda ma ninta rusur pengakunna ma. Masmur 32 ayat 1 seh ayat 3. E maka kuan jenda kai dat Sakeus? Sangap Sakeus. Enggo datndu? Oke. Masmur 32 enda me si kurenungken, oh, dat cakap enda ateku. Melala pe ndai pagi rebi, melala pe rekening bas bank, gurut ukurna. Oe, ban buena kangah ndai maka enggo gurut, idahna rekeningna ndai, idahna kinibayakenna ndai, enda mbare kutipu kak waktu pajak si anu e. Maka kak nduah ndai menekan ia, enda mbare kutipu kak e maka enggo tambah hal kinibayakenku e. Langa adi gajiku 8 juta ngenca sada bulan, enda enggo 1 miliar bas rekeningku. Sinen ma. Sangap kal kalak adi dosa-dosana ialemi dingen salah lepakna, ise Sakeus? Enggo akukenna dosana. Sangap kal kalak adi dosa-dosana ialemi dingen salah lepakna isasapken. Sangap kal kalak adi dosana la itaktaki Tuhan dingen i bas ukurna pe la lit penipu. Taktaki Yesus dosana? La. Anak Manusia reh ku doni guna nelamatken kalak papak. Papak ia, papak. Selamatkenna ia. Peteluken, tupung la kuakuken dosaku, kote aku, perban ndehereng tep-tep. E maka pas nge kuakap si kuukurken ndai. Idahna kinibayakenna ndai, idahna dosana. Sanga man ia bas meja makanna, ingetna kalak musil. Oh, e maka, Kornelius kuakapndu. Ingetna kerina, sampatina kerina kalak susah. Ertoto ia man Dibata. Kai dat Sakeus? Sangap. Kam enggo sangap? Lalah siakap liah denga man banta. Aku labo layak ninta. Aku kalak perdosa ninta. Ise kin ngatakenca kita la kalak perdosa? Yesus sendiri ngatakenca kita kalak perdosa. Ma bage? Tapi sambungna, Anak Manusia si isuruh Dibata reh ku doni guna nelamatken kalak papak, kalak perdosa. Banci nge sikataken kita kalak perdosa. Yesus pe katakenna kita kalak perdosa. Dibata pe katakenna kita kalak perdosa. Tapi la hakimina. Enggo sangap kam? E maka liah kal nge khotbah pertama ndai, gua ndai. Berjut ia, bayak ia, lawes ia, meliah kal kak nduah ndai. Ue, kujam kak ndu kari kanting-kantingna kinibayakenna ndai. Ue, kanting-kantingna me ku rumah alu ukur gulut. Numpah padan me ia rumah. Sakeus uga? Keri pe isen ndai bas rekening uga akapndu, enggo ntabeh kal pertunduhna, lanai dosana ndai menekan ia suari ras berngi. Kam lit denga? Latsa, kai si peteluken kai latsa? Keselamaten. Enda mema, ugana Yesus man bana ndai, "Wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda." Kam pe kesusuren, kai kin kesusuren Abraham? Bas katakenndu, kesusuren Abraham si tek man Dibata. Ue. E maka kuakapndu Abraham, bas nindu kari cerita Abraham, tek ia, setiap kai si ikataken Dibata ndai dalankenna, "Persembahken anakndu," nina, persembahkenna anakna. Ban tek ia kai si ikataken Dibata ndai. Kai jah ndai tek Abraham? Ih, la kak banci la tek Abraham akapndu adi ia pe enggo metua, sada. Ndeharana pe mandul. Tapi Dibata ndai ngerana tahun pagi reh aku enggo ngangkip ndeharandu nina. Datsa. E maka tek Abraham, "Persembahken anakndu," nina, persembahkenna ka. Sebab tek ia, lit anakna ndai, Banci bana, bas si la lit nari nge, bas si la mungkin lit anakna, em reh Dibata, e maka idahna nge kuasa Dibata ndai. E maka jenda, uga Tuhan Yesus, kam pe kesusuren Abraham. Idah Tuhan Yesus kiniteken Sakeus ndai. Oh. Abraham kai ate, bas si la lit banci ban Dibata ndai lit man tengah-tengah jabu Abraham. E maka ntah nina Dibata, "Endi." La mesera bana ma. E maka ningku ndai, ngadi ja dohna si tandai Dibata ndai, ngadi je dohna kita erdalan ras Ia. Ngadi je dame si dat. Ue. E maka adi teceng dosa ngenca sieteh Ia mate kayu persilang guna dosata, enggo rusur kita erban dosa. La dame pusuhta. Ue. Si darami lalap duit. Mebage, medar pagi-pagi darami duit, tunduh pe duit denga ka. Adi Sakeus ndai uga, duit ndai pe endi nina. Engkai, ban tehna enda si njamini geluhku doni. Lang labo lit ka jadi cakapkenna kegeluh tuhu-tuhu melang. Kalak enda cakapkenna, tapi enda labo cakapken Sakeus. Dungna uga nina Tuhan Yesus, "Wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda." Kai alasenna? Erkiniteken ia. Kam pe kesusuren Abraham. E maka lit penandaina kerna Yesus, lit tadingkenna, lit datna. Kai datna? Meriah ukur, kai datna? Sangap ia, kai datna? Keselamaten sada keluarga. Sa enda kan si pake ma bage keselamaten sada keluarga. Kai tentu tambahindu ya? Enggo bias, kai si dat, ise si tandai Yesus? Ise kap si tandai Yesus ya? Ence jumpa kam ras Yesus, kai tadingken? Kai ka dage enggo datndu? Sa banci ence jumpa pe ras Yesus, rubat kita ras Ia, rubat ka kita ras pusuhta. Kai datna si terakhir ndai? I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda. Kam pe kesusuren Abraham kap. Sebab Anak Manusia reh, sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papa. Rusur ka nggak bagenda perukurenta. Dosa Yesus ngalamisa. Adi kerna doni beluhen aku asa Yesus. La kita sadar bagi si dalanken. La sieteh Ia ngasup njamini geluhta. E maka banci kari kita enggo iperbudak duit ndai. E maka keriahen pe la lit. Kedamen pe la lit. Banci tambahindu, kai tendu sungkunndu ya. Enggo si dat enda. E maka kutulis ndai jenda, kai dat Sakeus, ukur meriah, e maka sangap ia. Keteluken kai, keselamaten bereken Yesus man bana. E me enggo lebih kal riahna. E la banci lang, ndai ia ngenca merincuh ngidah Yesus, enda enggo sada jabu selamatken. Wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda. Ise banci si jabu? La banci lang ndehara, la banci lang anak. Selamat. Cubaken ya, kali pertanyaan. Oh ya, ya. Oh ya. Enda duma, datsa pasu-pasu surga. Lanai di Sakeus nde me labo diukurkenna guna surga. Ma la lit, la lit. Tapi kai si bas ia ndai si la cocok, si mperbudak ia ndai, si latih akapna ngukurisa ndai? Dungina. Uga man ndungisa, setengah i bas ertaku kubereken man kalak musil. Lit kalak kutipu, kuulihken empat kali lipat. Datna keselamaten wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda. Sebab alasenna kai? Kam pe kesusuren Abraham kap. Kesusuren Abraham ertina kalak si tek man Dibata. E maka banci kari sinen. Kai si ikataken Dibata man Abraham, kerina kal dalankenna. Puncakna kal kai? Persembahken anakndu Isak. Dalankenna? Engkai maka dalankenna? Ban tandaina ise si mindo ia, si mindo anakna ndai. Enda kam me mbare si mberekenca man bangku maka lit bas aku. Kubereken pe kari enda la banci lang, berekenna ka nge mulihi man bangku. Sebab lit kap janjina. Ma bage? Ma lit janji Dibata man Abraham? Enda ka me ndai Sakeus, kubereken man kalak musil. Lit kalak kutipu kuulihken empat kali lipat. Ban tehna enda kari jaminina nge geluhku ras jabungku ndai. Lang kuga maka andu maka pang kita mereken setengah hartata man kalak musil. Ma ban sitandai nge si reh ndai ise. Oke, e maka kita pe sejauh sitandai ise Yesus, asa je ka nge kita banci bertindak. Asa je ka bertindak. Ue. Asa je ka berdalan ras ia. Gua ninta. Enggo dame pusuhta. E maka adina sitandai ia ngampuni dosa, enggo banci kari perlu sitambahi. Maka ia si erkuasa, ma bage? Ia si nelamatken. Banci kap dosata enggo ampuni, tapi la sieteh ia jamini geluhta doni. E maka sipekeri kal gegehta. E maka enggo ka kita iperbudak dahinta ndai. Nah. Ise Yesus tandai Sakeus. Ise ia kutandai. Ertoto kita. Bujur Tuhan Yesus, enggo banci ras jemaatndu kami jenda ngoge Pustaka Si Badia. Enggo banci idah kami, uga ndai sekalak-kalak bayak itandaina Kam. Kam me kari si beluh njabap penungkunenna. E me tehna maka langa datca kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. E maka jumpaina Kam ras nungkun ia. IkatakenNdu, ras keleng kal atena kinibayakenna ndai. E maka sirang me ia ras Kam gulut kal ukurna. Bage pe, idah kami ka cerita Sakeus. Ia kalak si merincuh jumpa ras Kam. Enca jumpa ras Kam, meriah kal ukurna. Ban nindu, "Aku numpang i rumahndu." Ras Tuhan Yesus idah kami, itandaina Kam Dibata si njamini geluhna. E maka labo ia mbiar ngakuken salahna ndai, e maka setengah i bas ertaku kubereken man kalak musil, lit kalak kutipu kuulihken empat kali lipat. Ras banci ka arah penandaina Kam ndai, lit idatna, kai e me keriahen ukur, kai e me sangap, kai e me keselamaten sada jabu. E maka banci angka kami, ngadi ja itandai kami Yesus ndai, ngadi je me kami banci erdalan ras Kam. E maka mehuli nge akap kami, tiap-tiap wari tambahilah pengangkan kami nandangi Kam. Gelah banci reh dohna kami erdalan ras Kam, ras gelah banci reh riahna akap kami, erdibataken Yesus sanga kami nggeluh denga i doni enda. Bujur Tuhan Yesus, pasu-pasulah kerina jemaat perjanjianna enda, gelah adi mulih pe kari ia ku rumah, dame si iberekenNdu ndai, e lah ndemi pusuhna. Gelah mulih pe kari ia ku rumah, Kesah Si Badialah terus si ningetken ia kerna perkatanNdu ndai kerinana. Bujur Tuhan Yesus, enda me pertoton kami man baNdu. Kepada Allah beri puji.